Selamat malam dan salam damai sejahtera dalam Yesus Kristus kepada semua yang hadir pada malam ini. Tidak kira Anda dengan maksud menerusi Zoom atau menonton secara langsung daripada Facebook, hadirat Anda amat dihargai. Saya, Saudara Dispenser Ting, akan menjadi moderator Anda sepanjang Forum Injil malam ini. Malam ini juga, walaupun kita semua berjumpa dalam talian, tetapi semangat kita untuk mengenali Tuhan ataupun sabda Tuhan tetap membara. Semoga semua diberkati oleh Tuhan malam ini. Tajuk bagi Forum Injil kita kali ini ialah Kingdom yang tidak tergoyah. Sungguh bertuah kerana kita dapat menjemput dua pasangan suami isteri dan seorang saudara untuk memberi penjelasan dan kesaksian untuk topik malam ini. Seperti yang saya katakan tadi, kita adalah daripada berbagai tempat. Begitu juga dengan speaker jemputan malam ini. Mereka juga dari luar Kuching. Saya ingin memperkenalkan mereka satu demi satu. Pertama, saya ingin memperkenalkan Saudara Ricky Chai dari Gereja Tuhan di Sibu. Puji Tuhan. Amen. Puji Tuhan. Seterusnya, saya ingin menjemput pasangan Saudara Stewart dan Saudari Sulamait dari Gereja Tuhan di Miri. Amen. Puji Tuhan. Amen. Amen. Haleluya. Dan akhir sekali saya ingin memperkenalkan pasangan Saudara Herman dan Saudari Rifka dari Gereja Tuhan di Pontianak, Indonesia. Puji Tuhan. Amin. Ya, terima kasih kepada saudara dan saudari yang sudi meluangkan masa mereka untuk Forum Injil kali ini. Jadi baiklah, sebelum saya menjemput saudara-saudari untuk berkongsi tentang topik malam ini, mari kita menikmati sebuah kidung bersama-sama. Kita akan share screen di depan screen Anda, dan kita semua boleh menyanyi bersama di sebelah peranti masing-masing dengan keadaan mute. Kita akan nyanyi sebanyak 3 kali bersama-sama. Silakan. Kasih ajaib kurnia dalam Tuhan utus anak. Dia yang menanggung hukuman mati demi kita. Pintu kasih kurnia buka, tiada lain penyelamatan. Hatinya tunggu kau datang, terimalah kasih-Nya. Kasih ajaib kurnia dalam Tuhan utus anak. Dia yang menanggung hukuman mati demi kita. Pintu kasih kurnia buka, tiada lain penyelamatan. Hatinya tunggu kau datang, terimalah kasih-Nya. Kasih ajaib kurnia dalam Tuhan utus anak. Dia yang menanggung hukuman mati demi kita. Pintu kasih kurnia buka, tiada lain penyelamatan. Hatinya tunggu kau datang, terimalah kasih-Nya.
Ya, puji Tuhan, pintu kasih dan kurnia, yaitu pintu kingdom, telah sudah dibuka melalui anak Tuhan, Yesus Kristus. Melaluinya kita boleh menikmati kasih yang ajaib dan kurnia yang dalam. Untuk menjawab segala kemuskilan tentang tajuk malam ini, saya ingin jemput dahulu Saudara Ricky Chai. Saudara Ricky Chai adalah seorang bekas cikgu, pengurusan syarikat insuran. Kini dia adalah pelayan sepenuh masa di gereja di Cebu. Jadi Saudara Ricky Chai, bolehkah Anda jelaskan untuk kita tentang apa maksudnya kingdom yang dimasukkan di sini? Dipersilakan. Jadi terima kasih atas jemputan saudara Dispensal. Para hadirin, kami dahului dengan ucap syukur rahmat daripada Tuhan. Berbicara mengenai topik kingdom yang tidak tergoyah, kita patut lihat apakah kingdom. Kingdom adalah suatu alam atau lingkungan di mana spesies kehidupan tertentu tinggal dan hidup. Contohnya burung mempunyai kingdom kehidupannya, sama seperti binatang yang lain. Bagi manusia, kita dicipta oleh Tuhan. Untuk ini kita sebenarnya diberi kuasa untuk menguasai seluruh bumi. Kita hidup dalam kingdom manusia, mengikut Bible, kita sebenarnya tergolong dalam kingdom Tuhan. Tetapi kerana kemerosotan, manusia dirampas oleh setan. Kita hidup dalam dunia yang kita diami sekarang, menurut Bible, ia sama sekali huru-hara, tergoyah, dan korup. Bayi dilahirkan sudah sedih menangis. Apabila mereka dewasa, mereka menjadi sangat mementingkan diri sendiri. Sejak kecil lagi, mereka akan berjuang untuk mainan mereka. Malah mereka sanggup berbohong kepada ibu bapa. Manusia memang cuba menjadi baik dan taat. Malah cuba menjadi suci, tetapi tidak benar-benar mengalaminya. Keluarga mau berada dalam keharmonian, tetapi tidak nampak satu pun yang tanpa kesusahan. Kerajaan mau bersih, mau adil, tetapi kita lihat yang sebaliknya. Kita sebenarnya hidup dalam alam yang sama sekali bertentangan dengan kehendak Tuhan. Tanpa Tuhan ini adalah alam yang saya dan Anda tinggal sekarang tergoyah dan penuh dengan kegagalan. Iya, terima kasih Saudara Ricky Chai atas penjelasanmu. Tetapi saya ingin tahu, apakah yang menyebabkan Anda kini amat percaya dan rela ikut kingdom yang Anda masukkan di sini? Silakan. Umur saya sekarang 63 tahun. Masa kecil, lingkungan umur 10 tahun, selalu saya bermain dekat sungai berhampiran rumah saya di Boring, Bau. Setiap kali saya jumpa orang Bidayu menangkap ikan atau mengumpul durian, saya dibagikan
dengan satu bahagian tak kurang, tak lebih dari mana-mana satu orang di situ. Baru-baru ini saya dapati pemburu Itali juga masih mengamalkan amalan ini dengan beruan mereka. Orang Iban juga mempraktikkan amalan sama ikut budaya mereka. Tentang rezeki, makanan yang dianggap dari Tuhan dan semua berhak memilikinya. Ini jelas di masyarakat asli. Gotong royong, bahagian sulung juga diberi kepada Tuhan sebagai korban. Apa yang terjadi kepada masyarakat yang hilang amalan ini, tetap hilang kasih antara mereka. Mereka berbandingan sesama antara kaum, bangsa, dan agama. Kasih ini sebenarnya dalam diri semua manusia kerana kepercayaan Tuhan sebagai pencipta. Saya dapati bahawa Bible menunjukkan kepada kita bukan sahaja ciptaan Tuhan, tetapi juga Tuhan sendiri. Bible ialah sebuah buku yang berbicara tentang Tuhan, juga memberitahu kita siapa itu Tuhan. Jauh lebih penting bahawa dia adalah pencipta, dia juga menciptakan roh untuk manusia. Dan roh ini adalah untuk manusia menyembah Tuhan, kerana Tuhan ialah roh. Untuk manusia berhubung dengan Tuhan, dengan ini kita dapat bersekutu dengan Tuhan untuk mengenali keperluan dan kehendak Tuhan. Yohanes bab 20 ayat 22. Dan selepas dia mengatakan ini, dia menghembus ke dalam mereka dan berkata kepada mereka, "Oh, terimalah Roh Kudus." Kerana rampasan setan, manusia rosak. Maka roh manusia yang mati. Tuhan mengasihi manusia kerana manusia adalah pusat ciptaannya. Pada 2021 tahun yang lalu, Tuhan datang kepada kita sebagai seorang insan. Namanya Yesus. Selepas dia hidup sebagai manusia yang sempurna, dia mati di atas salib untuk dosa kita dan dibangkitkan 3 hari kemudian untuk menjadi roh yang memberi hayat. Pada hari Pentakosta, Yesus kembali dan menghembuskan nafas ke dalam semua disipelnya, berkata, "Terimalah Roh Kudus." Di buku Filipi, bab 2, ayat 11. Dan setiap lidah harus mengaku secara terang-terang bahwa Yesus Kristus ialah Tuhan, agar kemuliaan diberi kepada Tuhan Bapa. Sebaik saja kita percaya dan memanggil nama ini, "Oh, Tuhan Yesus," kita diselamatkan. Ini membawa kita sebagai orang percaya kepada Kristus Yesus ke dalam alam lain, yaitu kingdom Tuhan, yaitu alam Tuhan. Dalam pengalaman selepas baptisan, saya benar-benar masuk ke dalam kingdom Tuhan. Selagi kita memilih untuk memanggil namanya dan menggunakan roh kita untuk berdoa kepadanya, dia sebagai roh memberi hayat akan secara spontan menangani, mengawal, menanggulangi, menghakimi
dan mengutuskan dan juga mengubah dan memuliakan kita. Inilah kehidupan Tuhan yang saleh, kekal dan tidak dapat dihancurkan sebagai realiti dalam kingdom Tuhan. Ya, betul kata saudara Ricky Chai. Orang yang percaya dan menyeru nama Tuhan, ya, oh Tuhan Yesus, ya telah masuk ke dalam kingdom yang tidak tergoyah ini, yaitu kingdom Tuhan. Amin. Saudara Ricky Chai, bolehkah saya Anda jelaskan lagi lebih lanjut tentang kenikmatan di dalam kingdom yang tidak tergoyah ini? Silakan. Ya. Buku Ibrani bab 12 ayat 28. Oleh itu, memandangkan kita sudah menerima kingdom yang tidak dapat digegarkan, marilah kita menerima kurnia, supaya menerusinya kita dapat melayan Tuhan dengan warak dan takwa menurut apa yang diperkenankannya. Percaya dan pembaptisan sebenarnya membawa kita hayat dalam kingdom yang tidak dapat digegarkan ini. Ibrani bermaksud penyeberang sungai. Oleh itu, Tuhan mau kita menyeberang dari kehidupan lama kita kepada yang baru. Dari tradisional kepada kehidupan divin. Dari tubuh semula jadi kita ke dalam kebangkitan yang kekal. Daripada beragama kepada Kristus dalam ekonomi Tuhan. Dari orang lama kita untuk menerima dan menikmati kepenuhan dan kekayaan Kristus dalam etikat dan kasihnya. Semua perkara yang kita nikmati di dunia kelihatan sangat indah. Tetapi ia pergi dan lenyap satu hari. Tetapi Bible mendedahkan bahawa mereka yang mengerja dan memperoleh Kristus sebagai realiti akan kekal selama-lamanya. Kita akan masuk ke dalam kingdom Tuhan. Kingdom Tuhan sangat unik. Sebenarnya adalah ganjaran bagi mereka yang memilih untuk masuk. Kingdom ini kini ada di sini. Kingdom ini adalah realiti kehidupan kita yang direka khusus atau melantik tentukan kita untuk hidup 70 tahun atau lebih. Dan dalam 70 tahun ini, kita perlu berbelanjar usia dengan bijak untuk mengenal Tuhan, untuk menerima Tuhan, untuk mendapatkan Tuhan. Bahawa kita akan diberi ganjaran ke dalam kingdom yang tidak dapat digegarkan. Seperti yang tertulis dalam kitab Ibrani. Moga-moga semua yang ada di sini, yang ada telinga dan hati dapat menerima pesanan dari Tuhan. Puji Tuhan. Amin. Ya, terima kasih atas saudara Ricky Chai. Ya, agak istimewa sekali bahwa kingdom Tuhan bukan tentang hal-hal luaran seperti kerajaan manusia, tetapi adalah tentang kenikmatan dalam keadilan, damai sejahtera, dan kekirangan dalam Roh Kudus. Untuk seterusnya, saya ingin tanya lebih lanjut lagi bahwa bolehkah kita mencari satu kingdom yang berkekal selama-lamanya
di dalam sejarah manusia? Adakah kerajaan Mesir Firaun ataupun Empire Roma Augustus? Dan apakah perbezaan yang paling ketara antara kingdom Tuhan dengan kerajaan manusia? Untuk menjawab persoalan tersebut, saya ingin menjemput Saudara Stewart untuk menjawab soalan ini. Beliau telah diselamatkan selama 19 tahun dan kini adalah seorang pengusahawan. Kepada Saudara Stewart, dipersilakan. Terima kasih saudara dispenser. Jika kita lihat dalam Bible, dalam wasiat lama, dalam bab 39, dia ada berkatakan Yusuf dijual oleh abang-abangnya ke Mesir. Dan di dalam Keluaran, kita lihat bagaimana Musa membawa orang Israel keluar dari Mesir. Dari situ kita tahu terdapat satu kerajaan atau kingdom Mesir. Kita boleh lihat peta Empire Mesir. Walaupun wilayah Empire Mesir ini di sekeliling Sungai Nil saja, tetapi tamadun awal purba Mesir ini adalah sangat penting. Antara benda-benda yang dicipta oleh Mesir, tamadun Mesir, kertas, roda, malah antara 7 keajaiban dunia iaitu piramid pun dibuat oleh Mesir. Walau bagaimanapun, empire ini berakhir sekitar 332 sebelum Masihi. Dalam wasiat baru pula, jika kita lihat buku Lukas bab 2 ayat 1, dan pada hari itu satu dekri dikeluarkan oleh Kaisar Augustus untuk membanci semua orang. Kaisar Augustus merupakan kaisar pertama Empire Rome. Okey, kita boleh lihat peta Empire Rome. Mungkin kamu tertanya-tanya, apa kena mengenal Empire Rome dengan Bible? Mengapa masa itu kaisar membanci orang-orang di sekitar Yerusalem atau di Israel? Kerana masa itu Israel pun jajahan Empire Rome. Lihat Empire Rome sangat besar. Dia meliputi 3 benua, benua Afrika, benua Asia dan benua Eropah. Bukan hanya Israel di bawah jajahan, malah Britain pun di bawah jajahannya. Walau bagaimanapun, akhirnya dia pun berakhir pada 476 Masihi. Empire Rome ini berakhir. Jika kita ke depan lagi, dalam sejarah, dalam kurun ke-16, Britain pula mula mengambil tanah jajahan. Ia merupakan empire terbesar dalam sejarah manusia. Kita boleh lihat peta. Seluruh bumi di Amerika Utara, Amerika Selatan, di Afrika, Asia, Australia, semua ada tempat jajahannya. Pada puncak kuasa empire-nya, hampir 23% populasi ialah populasi tanah Empire Britain, Empire British ini, Empire English. Dan juga 24 tanah bumi diliputi oleh Empire British ini. Dia dinamakan dalam bahasa English sebagai the empire on which the sun never sets. Atau dalam BM, empire di mana matahari tidak akan terbenam. Daripada tiga empire ini, kita lihat dia akan berakhir. Kita datang lebih dekat lagi ke dalam negara kita pula, di Malaysia pula. Kerajaan yang memerintah sejak merdeka pun kalah dalam pilihan raya yang lepas. Dan dalam tempoh kurang daripada 5 tahun pilihan raya yang lepas, kita sudah tukar 3 Perdana Menteri. Jadi inilah kingdom manusia. Dia bukan tidak tergoyah, bukan tidak tergegar. Dalam Ibrani bab 12 ayat 28 yang kita lihat tadi, dia kata kingdom yang tidak tergoyah. Ini semestinya merujuk kepada kingdom Tuhan. Kita lihat satu ayat Bible lagi
dalam Daniel bab 2 ayat 44. Dalam ayat Bible ini, amen. Kingdom itu akan menghancurkan dan mengakhiri kesemua kingdom ini. Kingdom itu merujuk kepada kingdom Tuhan. Kingdom yang tidak tergoyah. Akan menghancurkan dan mengakhiri semua kingdom ini. Kingdom ini ialah kingdom manusia. Dan kingdom itu akan berdiri teguh buat selama-lamanya. Jadi takdir kingdom manusia, pengakhiran kingdom manusia ialah dihancurkan oleh kingdom Tuhan. Jadi di dunia ini cuma kingdom Tuhan adalah kingdom yang tak tergoyah. Amen. Terima kasih Saudara Stewart telah menjelaskan tentang perbezaan antara kingdom Tuhan dengan kerajaan manusia. Dan juga takdir kerajaan manusia adalah dihancurkan oleh kingdom Tuhan pada masa yang ditentukan oleh Tuhan. Kita tahu hanya kingdom Tuhan yang kekal selama-lamanya. Akan tetapi, adakah kita sebagai orang Kristen maupun tidak, hari ini hanya menanti-nantikan kingdom Tuhan pada hari itu? Kita mau tanya, di mana kingdom Tuhan hari ini? Oleh itu, saya ingin bertanya soalan ini kepada Saudari Sulamait. Bolehkah kita mencari atau mengalami kingdom Tuhan pada hari ini? Saudari Sulamait telah diselamatkan selama 12 tahun dan kini adalah seorang guru. Kepada Saudari Sulamait, dipersilakan. Amen. Terima kasih Saudara Dispenser. Kita boleh menikmati kingdom yang tak tergoyah pada hari ini. Jadi dalam buku Ibrani bab 12 ayat 28. Ibrani bab 12 ayat 28. Oleh itu, memandangkan kita adalah menerima kingdom yang tidak dapat digegarkan, marilah kita menerima kurnia supaya menerusinya kita dapat melayan Tuhan dengan warak dan takwa menurut apa yang diperkenannya. Haleluya. Kita Kristian, kita sebagai Kristian mempunyai kingdom. Kingdom ini adalah kingdom yang tidak tergoyah dan ataupun tak dapat digegarkan kalau dibandingkan dengan kerajaan manusia di bumi yang akan bertukar ganti seperti yang telah diterangkan oleh Saudara Stewart tadi. Kingdom manusia ataupun kerajaan manusia di bumi akan bertukar-tukar, berganti-ganti. Tidak kira apa situasi kita berada, kingdom ini tidak akan tergoyah. Puji Tuhan. Tidak kira bagaimana keadaan luaran kita, pelayanan kita terhadap Tuhan adalah tidak berhenti. Pujian kita terhadapnya juga tidak berhenti. Kingdom dan realitinya adalah dalam gereja hari ini. Haleluya. Jadi pada Mac 2020 pada tahun yang lepas, seluruh bumi telah dilanda pandemik. Dalam pandemik ini, saya telah mengalami bahawa sememangnya kingdom Tuhan ini adalah kingdom yang tak tergoyah. Pada masa itu, saya tertanya-tanya bagaimana untuk meneruskan kehidupan gereja dalam keadaan pandemik dengan semua jenis perintah berkurung yang telah dilaksanakan oleh pihak kerajaan. Kita semua tidak pernah mengalami keadaan sebegini. Bagaimana untuk kita berhimpun? Bagaimana untuk kita melayan? Bagaimana untuk berjumpa dengan kaum saleh ataupun berjumpa dengan saudara-saudari? Bagaimana untuk kita menyembah Tuhan? Kita tidak tahu bagaimana untuk buat benda-benda ini pada awal pandemik. Tetapi saudara-saudari dan rakan-rakan sekalian ataupun para hadirin sekalian, Tuhan kita ialah Tuhan yang serba merangkumi. Tuhan serba merangkumi dan serba mengetahui. Dia telah mengatur keadaan sebegini untuk umatnya mengenali kekuasaannya dan juga mengenali kingdomnya yang tidak tergoyah. Dalam keadaan pandemik ini, memang sudah terbukti bahawa sememangnya kingdom ini adalah kingdom yang tidak dapat digegarkan, yang tidak dapat tergoyah.
pelayanan dan kehidupan gereja masih dapat diteruskan, malah lebih lagi maju daripada sebelum ini. Mulai Mac 2020, kami telah berhimpun dalam talian. Kami belajar menggunakan aplikasi Zoom untuk berhimpun dan berjumpa dengan kaum saleh yang lain. Selain itu, melalui pandemik ini juga, saya telah berpeluang untuk berbahagian dalam persidangan yang melangkaui sempadan. Semasa tempoh perintah berkurung pada tahun lepas, masa untuk Tuan juga telah bertambah. Sebab sebelum ini, masa saya bersama dengan Tuan adalah tidak begitu banyak, tetapi pada tahun lepas saya telah lebih banyak membaca buku rohani kalau berbanding dengan masa sebelum pandemik. Puji Tuhan. Dalam keadaan ini juga, saya juga telah berpeluang untuk belajar membuat e-kad Injil sehingga hari ini, sehingga sekarang untuk disebarkan kepada rakan-rakan Injil dan juga kaum saleh yang lama tidak berhimpun melalui platform media sosial. Puji Tuhan, haleluya. Jadi kita boleh melayan kaum saleh dalam talian, menyembah dan memuji Tuhan dalam talian. Dengan adanya teknologi dan platform yang pelbagai seperti aplikasi Zoom, Google Meet dan sebagainya, kita dapat meneruskan kehidupan gereja dan pelayanan kita. Seperti pada malam ini, kita semua berada di sini, tidak kira dalam platform Zoom ataupun melalui Facebook. Forum Injil ini telah berjaya dilakukan dan pada dalam fikiran saya, Forum Injil ini tak pernah ada dalam fikiran saya sebelum ini, sebelum pandemik. Langsung tidak terfikir kita boleh berkongsi firman Tuhan bersama-sama dalam talian. Haleluya. Dalam keadaan sebegini, Tuhan sebenarnya telah mengatur satu keadaan di mana pelayanan kita telah lebih maju ke depan tanpa had sempadan, ruang dan waktu. Contohnya di sini, saya dan saudara Stewart dari Miri, saudara Dispenser dari Kota Samarahan, saudara Herman dan saudari Rifka daripada Pontianak, dan juga saudara Ricky dari Sibu. Kita boleh berkumpul bersama-sama. Semua perkara yang berlaku adalah di bawah aturan Tuhan untuk membawa umatnya lebih maju ke depan dalam pelayanan dan juga membuktikan. Ini semuanya adalah untuk membuktikan bahawa kingdom Tuhan adalah tak tergoyah. Amen. Amen. Terima kasih Saudari Sulamait atas perkongsian Anda terhadap kehidupannya di dalam kingdom Tuhan pada hari ini. Sebenarnya kehidupan ini adalah di dalam kehidupan gereja. Karena gereja adalah kingdom Tuhan. Seperti yang dikongsikan tadi, walaupun dalam situasi pandemik selama 1 tahun lebih ini, saudari kita bukan sahaja dapat menikmati kehidupan gereja sebagai kingdom Tuhan, malah lebih kuat daripada dulu. Sentuh tentang pandemik, saya merasa saudari Rifka juga ingin berkongsi dengan kita ya tentang kenikmatan dia di dalam kingdom Tuhan ataupun di dalam kehidupan gereja ketika dia mengalami pandemik. Nah, adakah kenikmatan itu terjejas? Yang kita mau tanya. Saudari Rifka berasal dari Pontianak, Indonesia dan telah diselamatkan selama 40 tahun. Kepada saudari Rifka, dipersilakan. Amin. Terima kasih saudara Dispenser. Puji Tuhan, pada malam ini saya bisa bergabung dengan Perhimpunan Forum Injil melalui gereja di Kuching. Saya bersyukur atas peluang yang diberikan kepada saya untuk menyampaikan kesaksian tentang bagaimana saya beroleh selamat dan masuk ke dalam pemulihan Tuhan. Amin. Oh Tuhan Yesus, saya dilahirkan dalam keluarga Kristen. Saya beroleh selamat pada umur 13 tahun. Tetapi saya hanya tahu bahwa Tuhan Yesus sebagai juru selamat saya. Saya juga belum bisa berdoa pada waktu itu dan juga belum tahu menyuruh nama Tuhan.
Namun puji Tuhan, pada tahun 1990, saya dan suami saya mengenal pemulihan Tuhan melalui seorang saudara yang membawa buku-buku tentang pemulihan Tuhan. Maka mulai saat itu kami masuk ke dalam pemulihan Tuhan. Selama saya menempuh kehidupan gereja di Pontianak dan sering berbaur dengan saudara-saudari gereja di Indonesia, bahkan gereja di Malaysia Timur. Pengenalan saya semakin hari terhadap Tuhan semakin baik. Oh, Tuhan Yesus. Amin. Amin. Walaupun pada awalnya saya masuk pemulihan Tuhan, saya sempat bimbang ya, karena dalam pemulihan Tuhan tidak ada hari raya, Natal, Paskah, ulang tahun, dan sebagainya. Sejak saat saya berada di dalam penghidupan gereja, saya juga sering berseru kepada nama Tuhan dan juga mendoa bacakan sabda Tuhan. Melalui itu saya semakin diterangi oleh Tuhan. Di masa pandemi 2 tahun ini, saya juga terjangkit COVID-19. Walaupun saya sudah divaksin sebanyak 2 dosis. Selama 2 minggu saya tinggal di rumah atau berkurung ya, karena tidak boleh keluar rumah. Selama itu juga saya merasa gelisah. Amin. Karena saya tidak boleh keluar rumah. Tapi puji Tuhan ya, saya juga dibatasi oleh Tuhan. Sehingga saya lebih banyak menyeru nama Tuhan dan beri kesempatan untuk membaca buku kajian hayat. Amin. Puji Tuhan atas doa saudara-saudari dan melalui makan dan minum saya sembuh dari penyakit COVID. Amin. Inilah ayat Bible yang menguatkan saya, yaitu buku Roma bab 10 ayat 13. Karena barang siapa yang menyeru nama Tuhan akan diselamatkan. Kemudian buku Roma bab 10 ayat 9. Bahwa jika kamu mengaku dengan mulutmu Yesus sebagai Tuhan dan percaya dalam hatimu bahwa Tuhan telah membangkitkannya daripada yang mati, kamu akan diselamatkan. Amin. Puji Tuhan. Amin. Ya, betul. Karena barang siapa yang menyeru nama Tuhan akan diselamatkan. Terima Amin. kasih Saudari Rifka. Saya amat tertolong oleh kesaksianmu. Ya, meskipun ya dia telah mengalami banyak cobaan dan kesengsaraan dalam pandemik ini, tetapi hati dia tidak terganggu ya, untuk mencari Tuhan dan kingdom-Nya di dalam kehidupan gereja. Amin. Setelah mendengarkan perkongsian daripada saudara dan saudari, saya percaya bahwa banyak orang akan bertanya, ya, kingdom Tuhan bagus, indah, luar biasa, tapi di mana jalannya? Nah, saya ingin menjemput speaker yang terakhir untuk forum malam ini, yaitu Saudara Herman, yang berasal dari Pontianak juga, Indonesia. Saudara Herman, sila tolong kita menyimpulkan bahwa di mana jalannya ataupun caranya untuk memasuki ke dalam kingdom Tuhan, ya, kingdom yang tidak tergoyah ini. Dipersilakan. Terima kasih saudara dispensating yang memberi peluang kepada saya pada malam hari ini untuk membicarakan mengenai kingdom yang tidak tergoyah. Tentu saja saya akan melanjutkan pembicaraan ataupun perkongsian daripada Dek Bang Ricky Chai, Dek Bang Stewart, dan juga Dek-Kaknya serta juga Dek-Kak saya. Saya akan memberikan kesimpulan di dalam message ini. Saya juga bersyukur kepada Tuhan melalui gereja di Kuching yang memberikan peluang kepada saya juga untuk berbagian di dalam forum Injil ini.
Sebelumnya, Dek Bang dan Dek Kak atau saudara-saudari, saya belum atau saya tidak mengira bahwa saya akan berbagian dengan forum Injil ini. Pada suatu hari beberapa minggu yang lalu, Dek Bang Andy yang menghubungi saya, yang menelpon saya. Dia mengatakan, Dek Bang Herman, apakah saudara bersedia berbagian di dalam forum Injil ini? Saya katakan, ya, saya bersedia. Saya sungguh bergirang hati, saya sungguh bersukacita karena saya juga diberikan kesempatan atau peluang untuk memberitakan sabda Tuhan. Sebelum saya akan menjelaskan, ini saya lebih dahulu lagi memperkenalkan diri saya. Nama saya Saudara Herman Maruhu, berasal dari lokaliti ataupun gereja lokal yang ada di Pontianak, Indonesia. Saya bersyukur sampai saat ini Tuhan masih memberi kesempatan kepada saya untuk melayani Tuhan. Baiklah, saudara-saudari atau pendengar yang di rumah atau hadirin yang di rumah yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, yang mendengarkan berita atau message pada malam hari ini mengenai kingdom yang tidak tergoyah ini. Saya akan mencoba menjelaskan dari aspek yang lain mengenai di mana kingdom itu hari ini. Tadi Saudari Sulamait telah menjelaskan bahwa kingdom hari ini adalah di dalam penghidupan gereja yang wajar hari ini. Namun kita akan melihat dari aspek yang lain bahwa kingdom ini adalah pertama-tama kingdom yang tidak tergoyah ini adalah di dalam Tuhan Yesus itu sendiri. Bahkan adalah Tuhan Yesus sendiri adalah kingdom yang tidak tergoyah itu. Mari kita baca ayat Bible dalam buku Ratapan bab 5 ayat 19. Silahkan di share screen dalam bahasa Malaysia. Ya. Ya, kita baca sama-sama. Engkau, oh Yehova, kekal ada buat selama-lamanya. Tahtamu kekal dari generasi ke generasi. Puji Tuhan. Melalui atau menerusi ayat Bible ini, potongan ayat Bible ini, kita amat dicahayai bahwa ada dua perkara yang menopang kingdom Tuhan sehingga tidak tergoyah. Yang pertama adalah persona Tuhan itu sendiri. Di mana kita tahu bahwa persona Tuhan ini adalah bersifat abadi. Personanya sebagai raja yang abadi. Oleh itu, kingdomnya tidak dapat digoyahkan. Sedangkan kingdom manusia tadi yang telah dikongsikan oleh Dek Bang Stewart, di mana-mana tadi kingdom empire Romawi, Mesir, Inggris atau England semuanya goyah karena rajanya tidak kekal atau tidak abadi. Sedang kingdom manusia ini dapat tergoyah karena mereka bisa wafat. Sedangkan Tuhan kita yang mempunyai kingdom ini, dia tidak bisa wafat karena dia memiliki hayat abadi. Kingdom Tuhan tidak goyah karena memiliki hayat abadi ini. Itulah kita bersyukur. Saudara-saudari, hadirin yang di rumah, setelah mendengar ini, saya percaya hati kalian akan tergugah ingin untuk mencari ataupun mau datang
kepada Tuhan. Nah, itu tadi personanya. Kemudian kedua, perkara yang kedua yang menopang kingdom ini ialah sehingga tidak tergoyah, ialah karena pemerintahannya sebagai kerajaannya yang abadi dan tidak tergoyahkan. Nah, pemerintahan manusia tergoyah karena tidak memiliki pemerintahan yang abadi. Tadi seperti dikongsikan oleh Bang Stewart, kerajaan Malaysia dalam kurun waktu 1 tahun, 3 tahun ini sudah mengalami 3 kali pergantian ataupun Perdana Menterinya bertukar. Karena memang kingdom manusia ini tidak memiliki pemerintahan yang abadi. Semuanya bisa berubah-ubah. Puji Tuhan atas kingdom ini. 2 perkara inilah yang menopang kingdom yang tidak tergoyah ini, yaitu saya ulangi lagi, pertama tadi adalah persona Tuhan itu sendiri yang abadi, dan kedua adalah pemerintahan yang abadi. Kedua perkara ini menjadi satu pondasi yang tidak tergoyahkan. Amin. Puji Tuhan. Itulah dia di mana. Sekarang bagaimana kita dapat memasuki kingdom ini? Bagaimana sekarang kita bisa masuk? Sini ada 6 perkara. Yang pertama, menurut buku Yohanes bab 3 ayat 5, ya. Yesus menjawab, sesungguhnya aku beritahu kamu, melainkan seseorang dilahirkan daripada air dan roh itu, dia tidak dapat masuk ke dalam kingdom. Jadi perkara pertama, kalau saudara-saudari yang di rumah yang mendengarkan message ini mau masuk ke dalam kingdom yang tidak tergoyah ini, saudara-saudari atau rakan-rakan perlu percaya kepada Tuhan Yesus. Dengan percaya kepada Tuhan Yesus Kristus, maka akan dilahirkan. Jadi untuk masuk ke dalam kingdom Tuhan, seseorang harus dilahirkan. Kelahiruan ialah penamatan manusia kepunyaan ciptaan lama beserta segala perbuatan mereka dan mencambahkan manusia ke dalam ciptaan baru dengan hayat dipin. Sebagai contoh, apabila kita mau menanam benih tanaman apa sahaja ke dalam tanah, hal yang pertama kita lakukan adalah memilih benih yang baik untuk ditanam. Ini berarti benih yang akan kita tanam itu harus memiliki hayat. Jika tidak memiliki hayat, maka benih itu tidak akan tumbuh ataupun tidak akan bisa mengalami satu pencambahan. Demikian halnya dengan kelahiruan. Tuhan dengan hayat dipinnya melahirkan roh kita yang mati karena dosa, dihidupkan oleh hayat dipin Tuhan, sehingga kita menjadi ciptaan baru. Inilah yang dimaksudkan dengan pencambahan. Pendengar yang di rumah, apabila engkau telah mendengar message ini, mau percaya kepada Tuhan Yesus, maka dia akan masuk ke dalam engkau menjadi hayatmu. Perkara yang kedua ialah kita perlu bertobat. Matius bab 3 ayat 2. Ya, dengan berkata, bertaubatlah karena kingdom surga sudah dekat. Apa yang dimaksudkan dengan bertobat? Bertobat ialah mengalami suatu perubahan minda yang menghasilkan penyesalan, memalingkan tujuan kita. Mungkin sebelumnya kita memiliki tujuan kita sendiri. Namun melalui kita bertobat,
kita mengalami suatu perubahan minda, kita menyesal atas tujuan-tujuan yang kita buat, dan kita memalingkan tujuan kita itu kepada Tuhan itu sendiri. Itulah yang dimaksud dengan bertobat. Malam hari ini, pendengar ataupun hadirin yang di rumah perlu mengambil satu sikap untuk mengalami satu perubahan minda ini, dan sehingga saudara-saudari bisa menghasilkan penyesalan dan memalingkan tujuan saudara-saudari kepada Tuhan. Yang ketiga, kita perlu miskin di dalam roh. Kita akan baca Matius bab 5 ayat 3. Berberkatlah orang yang miskin dalam roh, karena kingdom surga-surga adalah milik mereka. Miskin dalam roh bukan sahaja merujuk kepada rendah diri, tetapi juga kepada roh kita, yaitu bahagian dalaman diri kita. Dikosongkan sepenuhnya, tidak berpegang pada hal-hal lama dalam zaman lampau, tetapi dipunggah untuk menerima hal-hal baru, hal-hal kingdom surga-surga. Yang keempat, melalui pintu yang sempit. Matius bab 7 ayat 13 sampai 14. Masuklah menerusi pintu yang sempit, karena lebarnya pintu dan luasnya jalan yang membawa kepada kemusnahan, dan banyak orang yang masuk menerusinya. Amin. Sempit pintu dan sesaknya jalan yang membawa kepada hayat, dan sedikit yang menjumpainya. Amin. Pintu itu sempit dan jalan itu sesak, karena hukum baru kingdom telah tegas, dan tuntutan kingdom lebih tinggi daripada hukum dan tuntutan wadah lama. Pintu sempit itu bukan sahaja menanggulangi kelakuan luaran, tetapi juga menanggulangi motif dalaman. Yang perkara yang kelima, berseru kepada nama Tuhan Yesus. Kisah para Dutus bab 2 ayat 21. Ketika itu semua orang menyeru nama Tuhan akan diselamatkan. Amin. Menyeru nama Tuhan bukanlah suatu amalan baru yang bermula dengan wasiat baru. Sebaliknya, amalan ini bermula dari Enos, yaitu generasi manusia ketiga dalam Kejadian bab 4 ayat 26. Dalam wasiat baru, menyeru nama Tuhan disebut buat kali pertama oleh Petrus pada hari Pentakosta sebagai penggenapan nubuat Yoel dalam wasiat lama. Yang keenam, dibaptis. Buku Markus bab 16 ayat 16. Dia yang percaya dan dibaptis akan diselamatkan, tetapi dia yang tidak percaya akan dikutuk. Percaya dalam Markus bab 1 ini adalah menerima abdi penyelamat. Ini bukan sahaja untuk pengampunan dosa-dosa, tetapi juga untuk kelahiran, supaya orang yang percaya dapat menjadi anak-anak Tuhan dan anggota-anggota Kristus. Baptisan juga membawa orang yang bertobat keluar dari keadaan lama mereka dan masuk ke dalam keadaan yang baru dengan mengalihkan hayat kusang mereka dan mencambahkan mereka dengan hayat baru dari Kristus, supaya mereka bisa menjadi umat kingdom yang tidak tergoyah. Itulah ada 6 perkara yang perlu pendengar di rumah untuk lakukan untuk bisa masuk ke dalam kingdom itu tadi. Semoga melalui apa yang sudah saya sampaikan, pendengar di rumah juga bisa mengambil sikap atau merespon sabda kudus ini. Mari kita berdoa. Saya akan pimpin kita dalam doa. Oh Tuhan Yesus, kami bersyukur kepadamu atas kurnia dan rahmat-Mu, sehingga membawa kami masuk ke dalam kingdom-Mu yang tidak tergoyah itu. Belas kasihani kami, agar kami tetap berada di dalam kingdom-Mu ini untuk menikmati diri-Mu. Kami juga berdoa pada malam hari ini untuk saudara-saudari kami yang ada di rumah yang mendengarkan sabda kudus-Mu pada malam hari ini. Tuhan, agar Engkau menjamah mereka, rahmati dan belas kasihani mereka, agar saudara-saudara kami ini malam hari ini mau datang kepadamu, percaya kepadamu untuk dilahirkan kembali. Mereka bertobat, memalingkan minda mereka kepada diri-Mu. Mereka juga mau berseru memanggil nama-Mu.
Tuhan Yesus, mereka juga mau mengambil jalan yang sempit ini untuk masuk ke dalam kingdom ini. Oh Tuhan Yesus, kami berdoa biarlah Engkau yang terus bekerja melalui sabda yang sudah disampaikan. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Silakan, Dek Bang. Amin. Terima kasih Saudara Heman Amin. ya atas kesimpulan Anda yang tepat dan padat sekali. Saya Amin. ingin juga berterima kasih kepada Saudara Ricky Chai, Saudara Stewart, Saudari Sulamait, dan Saudari Rifka karena sudi berkongsi dengan kita malam ini. Dan semoga para hadirin boleh jelas dan menghargai tajuk malam ini, yaitu Kingdom yang tidak tergoyah. Bagi para hadirin, jika malam ini Anda ingin diselamatkan dan masuk ke dalam Kingdom Tuhan, Anda hanya perlu percaya dan dibaptiskan. Sekiranya Anda telah menyeru dan doa tadi, engkau telah diselamatkan di dalam nama di dalam rohmu. Seterusnya Anda hanya perlu dibaptiskan. Untuk itu sila hubungi mereka yang menjemput Anda dan memberitahu dia bahwa Anda mau dibaptiskan. Jika Anda yang menghadiri secara tidak dijemput oleh siapa-siapa tak ingin dibaptiskan, sila mengisi melalui patuan borang respon di dalam chatbox Zoom. Ya, di dalam chatbox kamu boleh tekan dan masuk dan isikan borang. Dan scan barcode di screen Anda. Ya, manakala kepada mereka yang menonton secara secara langsung dalam Facebook, sila komen saya mau di ruang komen bawah Anda untuk sesiapa yang ingin dibaptiskan. Dan kami akan menghubungi Anda dalam masa yang terdekat. Puji Tuhan, Forum Injil malam ini akan bertamat di sini dan kita akan memaklumkan lagi untuk forum yang akan datang. Jadi kita jumpa lagi. Semoga Tuhan memberkati semua. Puji Tuhan. Amin.